alustame mängu ees pressikonverentsiga homme Tallinna jalgpalliklubi Leegion vastu FC Levadia läheb koduväljakul 19.30 see mäng algab. Ja tänasel pressikonverentsil meeskonna peatreener Vladimir Vassiljev ja mängija Frank Liivak. Vova ees ootab raske mäng Leegioniga, kellega eelmisel aastal olid kõik mängud väga huvitavad, et millist mängu homme ootad? No, kindlasti võrreldes eelmise aastaga koosseis on palju neil vahetanud, et noortega lähevad peale. Ja nende peale analüüsi, et nägime, et seal ei tohi üldse alla hinnata vastast, et mängivad väga agressiivsed jalgpalli, üks versus üks üle terve väljaku, et väga ebameeldiv vastane ja selleks, et need võita tuleb hästi palju pingutama ja ilma pallita väga palju tööd tegema. Kas kõik mängijad on homseks mänguks valmis? Jah, täpselt nii. Frank, kuidas sa ise tunned, kuidas valmisolek meeskonnal ja sinul enne homset on? Ma arvan, et meeskond on hästi seadistatud, et nüüd nädala keskel tuli valus kaotus, aga õnneks mäng juba tuleb nii kiiresti, et kõige parem viis kaotust üle saada on juba järgmine mäng võita ja ma arvan, et kõik me oleme väga põlenud ja tahame seda homset mängu juba mängida, et meeskonnas on kõik hästi. Kuidas, mis sinu arvates, mida täpsemalt homme tegema platsil peab, et need võidupunktid koju jääksid? No, kõigepealt peame endast 100% täiesti maksimum andma, et keegi ei tohi kuskil midagi järele anda, et nagu viimased mängud on ka näitanud, siis Leegion on ikkagi tublisti kõigile vastus olnud ja sama karika mäng Paide vastu, et Leegion näitab, et neil on sisu, neil on vihased noored, julgevad palliga mängida, et kõik mängijad peavad endast täiesti maksimum andma ja kui 90 minutit peame olema täiesti keskendunud, ei tohi kuskil järgi anda ja siis jäävad need 3 punkti meile. No, Frank, sa mainisid ka seda Paide mängu Leegioniga nädala keskel. Mida võib-olla sellest mängust teie enda jaoks kaasa võtsite? Seal oli näha, et Leegion suutis ka tippklubile ikkagi väga hästi vastu panna. Mida te peate silmas pidama, et oma need punktid kätte saada? Üks mängijatele me päris täpselt seda mängu ei näinud, et oma mäng hakkas peale tulema, et ainuke mure oli see, et kas läheb lisaajale või mitte, aga nagu analüüsidest nägime, siis nagu ma enne ütlesin, Leegion on ikkagi, nad on hästi organiseeritud tiim, nad on seda kogu aeg olnud, vaatamata mis mängijad neil on. Neil on praegu noored mängijad ja viimased mängud ju kõigi vastunud, samamoodi Tammeka vastunud tõestasid, et see ei ole see Leegion, keda võib-olla kõik ajakirjanikud juba mulle alla matsid, et on väga-väga suur sisu on. No, sa ise mainisid ka, teil oli kolmapäeval suur mäng, olite harjunud kõik asja võitma, nüüd tuli üks kaotus sekka. Kuidas meeskonnas meeleavu praegu selle mängu järjel on? No, nagu ma enne ütlesin ka, siis ma arvan, eks järgmine päev oli ikka selline klassikaline, et ei olnud päris nii rõõmus kui tavaliselt, et eks see tuleb ka sellest, et isiklikult, et ammu ei ole sellist kaotustunnet juba olnud, et ei mäletanudki, kui halb see tunne nagu on, et aga õnneks oligi juba eile oli selline natukene emotsionaalselt võib-olla raske päev, aga täna oligi juba mängu enne trenn ja mängu, eelmine mäng oli juba unustatud, et peame ainult omsele mängule keskenduma. No, Levadia on tiitlikaitse, ilmselgelt kõik vastased võtavad Levadiat, kui tiitlikaitset suhtutakse võib-olla natuke teistmoodi. Levadia on nüüd talvel ka väga palju ennast tugevdanud. Kuidas sa mängijana seda meeskonna sisest konkurentsi praegu hindad? Ma arvan, et see konkurents tiimi sees on paremal tasemel, kui see oli eelmine aeg. Et, aga juba eelmine aeg oli see päris hea. Et, ma arvan, et trenni, kui sa vaatad nagu trennitaset ja puhtalt vaatad kõike mängijad, kes meil on, siis tiimi niimoodi ühtse tasemega oleme kindlasti sammu edasi astunud, et nüüd loomulikult võtab see natukene aega veel ka uute mängijatega selline kokkumängija, et kõik üksest aru saaks, et õnneks suurem osa tiim tegi selle protsessi eelmine aasta juba läbi, et läks ka aega ja ma arvan, et see aasta on uutel on palju, palju kergem juba sisse sulandada. Aga mis puutub tugevdusi ja tiimi ja konkurentsi, kõik on ülesmäge nii. Konkurents sulle endale mängijana meeldib?
No see, kellele ei meeldiks või et selline kahe otsaga asi, et eks tegelikult see on kindlasti, see on hea asi, et see näitabki, et sa ei saa ennast kunagi mugavalt tunda ja iga trend sa pead 100% maksimum andma. Et nagu nii sa juba annad seda, aga kui sul on ikkagi tugev konkurents, siis ei tule aastas ühtegi päeva sisse, kus sa mõtled, et täna annan võibolla natuke kuskite järgi. No Vova, mis õppetunnid andis analüüs eelmisest kohtumisest Floraga? Floraga? Sa mõtled nagu, kuidas me valmistumise? Jah, et kui nüüd analüüsite seda möödunud kohtumist, et mis need õppetunnid olid, mis võtsite meeskonnale kaasa, et siin tuleb juurde panna või seal tuleb midagi teismoodi teha? Ma arvan nagu selleks mänguks Legioniga seal nagu vähe võtsime. Et üks aspekt kindlasti, mis me võtsime, on nurgalöögid, karistuslöögid just kaitses, et peame seal hoidma kõrgema distsipliini, et meistrina ei tohi endale lubada sellise tapsakaid. Et ka peale 1-5 kaotust Florale viimasel hooajal ka nägime, kus me tegime need vigu, parandasime, töötas ja nüüd järsku jällegi nagu lubame endale lüüa standard olukorras. Et see on nagu lubamatu ja seda me parandame. Mis puudutab muid aspekte, siis tuleb täiesti teissugune mäng. Ja keskendame teistele asjadele, et rohkem palliga mängimisel ja siis nagu juba Pärnu vastu ka rääksin, et mis me teeme siis, kui me kaotame, sest Legion on suht sirgjooneline meeskond, kui nad võidavad palli, siis nad tahavad kiiresti rünnata ja me peame olema hästi valmis selleks, et ei tohi üldse seda keskendamist kaotada keset mängu, et tuleb 95 minutit nagu olla keskendunud sellele just kaitsefaasis, kui me kaotame palli. Et mis puudutab nagu mängu joonis, mis homme tuleb, arvatavasti oleme kogu aeg palliga ja Paide mäng näitas meile natukene seda, kus me peame ründama või kus need kohad, kus võib Legionid rünnata. Et Paidel oli raske 90 minutit 0-0 ja me nägime täpselt peale analüüsi, et kus on see relv, nagu, kus me homme nagu tegutseme sellel väljakul. Ja ma usun, et analüüs oli tehtud hästi ja peaks homme kõik toimima. No Frank mainis ka siin, et see nädala kestnud kaotustunne, et oli juba meelest ära läinud, pole harjunud. Kuidas sulle treeneri pilgu pealt tundub, kuidas meeskond taastanud on just emotsionaalselt? Ma arvan, et võib-olla ei olnud nagu, ütleme, kõige masendav päev eile. Et karikas ja et väga haige on, et ei saa konkureerida edasi, haige, et ei saa seda karikat jällegi, noh, mitte jällegi, vaid kodus jääda, nagu, et peame see peab edasi liikuma, et see on nagu valus, aga tegelikult nagu mäng tuleb nii kiiresti peale, et ei tohigi selle peale mõelda, ainult tuleb fookus hoida nagu nüüd tiitlile ja Euroopale, mis tuleb järgnevalt, et meil on ambitsioonid kõrged ja me näeme, et see nagu on olemas sirge fookus nagu sellele tiitlile ja ei olegi aega siin, no kuidagi olla pessimistlik või noh, kunnatud peale seda kaotust, et hästi valmis olema järgmiseks mänguks ja soovime seda titli kaiste ja kõik teeme selleks, et homme 3 punkti tagasi tuua. Kus sa praegu selle uue Legioni tugevusi näed? Ma näen, et nüüd neil on noor meeskond, kus on rohkem ühtlust. Nagu. Need mängijad kõik mänginud terve elu koos, et arvatavasti läbinud akadeemiat Legionit, et kokku mäng neil on väga hea. Et nad tunnetavad üksteist väga hästi, kui eelmine aasta oli nii, et nad võtsid igalt poolt uusi mängijad ja seda kokku mängu pole ei olnud nii palju. Kogemust oli, aga kokku mängu ei olnud. Aga nüüd ma näen, et kõik need noored tunnevad üksteist väga hästi platsil ja nad pime silmi teavad, kuhu nad peavad saatma neid palle, kui nad võidavad. Et on näha, et Artjuhovi käekiri on seal sees ja selline nagu võitlusvaim on väga kõrge. Et me ei ootagi väga lihtsalt mängu, me teame, et nad annavad 110% ennast nagu, et meid punkte ära kuidagi võtta. Aga me oleme professionaalne meeskond, me oleme hästi keskendunud selleks mänguks ja teeme kõik selleks, et võita. No klubi spordidirektor Tarmo Kink avaldas eile, et Levadiaga on liitumas 2 ukrainlast veel ründaja ja äärepeale Hobolenko ja Cedrioi. Mis plaan teil nendega on, kuidas te nendele jõudsite? Jõudsime nendele niimoodi, et oli palutud abi, et kuna meil Viktor Levada on Ukrainas pärit ja Paenko, kes mängis, meil on spordidirektor selles klubis, et ta pakkus meile varianti, et kas me saaksime aidata nagu 2 Ukrainas mängijat ja meil oli ka piisavalt ruumi meeskonnas, et võtta neid, et õnneks ei olnud 8 legionääri täis veel ja see oli nagu Levada poolt initsiatiiv,
et aitame need mängijad , vaatasime nende profiile ja nägime , et just need profiilid võivad tugevdada meeskonda ja igatpidi nagu hea täiendus ja mis me näeme , et kaks need mängijad , kui nad sulanduvad Eesti meeskonda , edaspidi võivad aidata meeskonda . on nad juba Eestis Levadiaga või on nad alles teel siia ? ei , nad jõudsid , ma arvan , 3 päeva tagasi , juba teinud 3 trenni ja vaikselt hakkame neid sulanduma meeskonda , vaikselt vaatame , kuidas nad võtavad kõik meie ütleme taktikalised nüansse , et vaatame , kuidas nad saavad aidata , aga ma usun , et lähiajal juba näeb mõndagi välja . mis su selline esimene mulje nendest on , kui ütlesid , et 3 trenni on saanud juba teha ? ma näen , et nad on natuke teistsuguse kvaliteediga , et nendel on kvaliteet , mis meil on puudu nagu , et mõned asjad nagu , mida me oleme otsinud , nagu nendel on . et nad on huvitavad mängijad ja vastavalt jällegi järgmisele vastasele me näeme , kus , mis profiiliga mängijad meil vaja väljakule ja need kaks profiili sobivad väga hästi , et me näeme täpselt nende , noh , nende rolli meeskonnas . no Levadia koosseis on väga-väga kvaliteetne , teil on väga palju häid mängijaid , kui suur väljakutse see treenerite jaoks on sellest koosseisust lõpuks see nagu absoluutne maksimum välja võtta , et ? see on väga huvitav ja nagu ma ütlesin , et meil ei ole nagu esimesest 11 mängijat alati valitud , nad tõestavad ennast väljakul trennides ja kui me näeme , kes on paremini valmis järgmiseks mängus , need mängivadki , et meil on aus konkurents , kes paremini treenib , kes väärib rohkem seda kohta , see ongi platsil , et ma arvan , see konkurents , nagu Frank siin mainis juba , nagu ta viib meeskonda järgmisele tasemele , et natukene me tundsime sellest puudu siin hooaja ettevalmistusel . meil oli hästi palju noori mängijaid ja oli näha , et esimest 11 ja teist 11 nagu vahe oli . nüüd tänasel päeval seda enam ei ole ja me oleme samas seisundis , mis me olime eelmine suvi näiteks , kus meil oli täpselt nagu 22 samasugust mängijat , et tänapäeval samamoodi , et meil iga trenn on nagu derbi , et väga kvaliteetsed treeningud saame , et läbi seda protsessi me saamegi paremaks minna ja ma usun , et need kaks täiendust , mis on Ukrainas nüüd on , pluss Ainsalu , Vašuk , kes tulid tagasi meile , noh , Vašuk tuli tagasi meile , Ainsalu on uus mängija , aga ikkagi nagu , et meeskond kasvab ja me kasvame kõik koos . annab see teile treeneritena ka võib-olla julgust veel rohkem roteerida mängijaid näiteks koosseisu mõttes mängude vahel , et veel enam neid vangerdusi teha ? täpselt nii ongi , nagu ma juba ütlesin , et igal mängijal on omad tugevad omadused ja vastavalt järgmisele vastasele me saame neid kasutada . kui me näeme , et meil vaja kiirust , me lisame kiirust , kui me vaja rohkem palliga mängida , me lisame neid mängijaid , kes palliga on paremad . et jällegi vastavalt analüüsile me võime sobitada paremaid mängijaid väljakule ja ma arvan , et neil on praegu selline mängijate profiil , et igaks mänguks me leiame kõige tugevamat koosseisu ja just neid mängijaid , kes saavad neid mänge ära hoida . kas see on keeruline neid mängijaid kõiki samal ajal õnnelikuna ka hoida või ? kindlasti see ei ole lihtne , et vahest treenerid ütlevad , et parem , kui sul on 13 mängijat ja sa noh , panedki neid mängima , aga kui sul on 24 häid mängijat , siis see ei ole lihtne , et pead suhtlema mängijatega , pead aru saama , mis neil nagu tagaplaanil toimub , et see on väljakutse , väga mõnus väljakutse ja ma arvan , kuna meil on kõik professionaalsed mängijad , nad saavad aru , kus , mis keskkonnas nad on ja mille eest nad võitlevad ja ma arvan , et siin on kõik noh , aus mäng , meil ei ole lemmikuid mängijad , kõik on täpselt samasugused ja iga mängija teha on väljakule pääsema . Frank , siia kohe taustaks kõrvale juurde , et kuidas on , kas mängijad ise ka selles olukorras saavadki treeneritelt seda infot ja on see arusaamine olemas , miks ma täna mängin , miks ma homme ei mängi ja nii edasi ? ma ütleks küll jah , et mina nagu või noh , alates sellest , kui ma Levadiasse juba tulin , siis ma sain aru , kuidas nagu meie peatreenerite suhtlus on mängijatega , et on hoopis kuidagi teistmoodi , sellisem sirgem , otsesem , aga ausam , aga ongi , et kui sa tunned , et sul on vaja mingit selgitust , siis selle sa nagu ka saad , et ma arvan , et see balanss treenerite ja mängijate vahel on väga hästi paigas . aitäh teile ! aitäh , Vladimir , ja aitäh , Frank , sellega lõpetame tänase pressikonverentsi ja homme siis 19:30 FC Levadia ja Tallinna jalgpalliklubi Legion vastamisi lähevad . ootame teid kõiki mängule .